Hag ur bern sonennoù nevez zo bet savet ganit pe penaos eo? Un nebeut re, ya, a-wechoù i oariam get an traoù hengounel, i cheñcham ur pozioù o lakaat de glotaj hor menoioù. Hag savet 'm eus un nebeut pozioù e brezhoneg ivez, met ur labour a-stroll eo, aveit ar menoioù, ni goja e galleg kentoc'h, met hag erfin e añseañ d'ober an dra hag spered an holl. Ha klasket 'peus evel pozioù war Palestinia? Pa oar? Pa oar, peogwir bet oe dija ur ganenn a-zivout an traoù-se ba repertoire ar strollad. Neuze n'on eus ket savet an dra nevez espresker, met marse e Ok. Hag ar fed treiñ a-hed ar bloaz mod-se a blij dit pe wechoù eo skuizhus un tamm pe penaos eo buhez un arzour e an Dominiad? Gwir eo e ra ur bochad amzer, ni a ur bochad àr un hentoù a Frañs dre vras. Pegement a abadennoù a zo bep bloaz, à peu près? Dek ha tri-ugent, pevar-ugent. Ah ouais. Ha peus c'hoant wechoù chom ba gêr, tranquille, ba Brer? Bezoù reolennoù Diabarzh. Diabarzh, ya, setu añsier am de warnañ aveidom an dibenn the-hun pep miz. Ah ya. Avec gellout gwelet ur familhoù ur sort, un tammig. Hag vakañsoù Nedeleg ivez. Hag ni chomira vakañsoù e-pad un an. Dre tud yaouank dreist-holl a zo ganeoc'h, pe a bep seurt oad, pe tud hanter-kant vloaz, petra eo ar geidenn oad a zo dirazoc'h? Per 'm eus kavet farsus, ema ar memes tra el bar fest-noz. Ni 'peus budjale eus ar genou àr ar leurenn. Betek, ya, tud añsian. Ok, a bep seurt oad a zo. Met kentoc'h tud... Bochat tud yaouank, ya, ya. Bochat tud yaouank. Hag eñ, maint dañserien ivez, pa vez lakaet un hanter-dro pe ur Ya, eo, ya, ya. Ya, ya. Ya, tud a zañs. Ba Brer, quoi, mais... Ba Brer, A-wechoù, ni ra muioc'h penaos a gonsertoù rock evit festoù-noz, met farsus eo gwelet ha peus an ba ur fest rock, ba Brer, eus beurpet on nebeut da ouiat ar sal. Perzh zo plijus. Ha petra eo da sell hiziv war an emsav, ar re a gomz brezhoneg, ar fed eo diaes an traoù, diaes ar jeu bremañ gant Diwan, da skouer. Hag eñ de kentoc'h optimist pe petra vo bendegle N'hellan ket lenn ba amzer da zonet, met diaes eo un niver a dud zo brezhonegourion a-vihan ya ar vihanat, normal eo. Petra chom àr-lerc'h ha per liv en do an traoù ma diaes da lâret, met n'on ket sikouret. Ha per gavan ivez ba penaos ba an traoù hengounel e Breizh pe liammet d'ur meuzeg pe d'ur yer. Marse an dud n'en em rentent ket kont penaos emañ politikel an traoù. Ur bochad tud o chom àr ur sort kamoulenn arzel ha skañv a vo ket trawal da ma soñj. Ma ne chom ket Evidout ne n'emaint ket arzourien ar vro war an tu politikel a-walc'h, quoi. N'emaint ket o tisklêriañ an traoù evel m'emaint, quoi. Pas trawal, da ma soñj. El ma oe bet lâret hep brezhoneg Breizh ebet, met n'eo ket just estroc'h eo d'ur slogan eo, gwir eo, ma vez kollet ur galon hag un hiniañ don, da ma soñj, ur meuzeit hag un dañs vo ket trawal. Puis pe selaouet ur gwerzioù, puis kanennoù a bep seurt, eo traoù penaos gouriennoù mat ba amzer base, ha ba o amzer a-vremañ d'an amzer-se, met ha klevet 'm eus tud ganañ hag lâr met an traoù-se zo savet mat, n'eus ket afer a sevel traoù nevez. Hag ma ra mimos-se e kollam spered an traoù. Ah bah, penn-da-benn, penn-da-benn.